May sa tibuga kadagiti maipawil apaputok. Kalaksidan ngamin ang mga kapataod daytoy tinapig sa aputok. Improvise daytoy ken ore dagiti menor de edad ket kabaelanda ti garamid tibuga. Iti baet ang maipawil sumagmamanulat ta ti nagaramid ken nagusar iti daytoy iti naglabas. Ngem gapo iti nainget a kampanya ti pulisya na isuko kadakwada dagiti nasurok talugasot a boga manipod kadagiti nagdudu mga ili iti probinsya. Ket itangal daw usar dagiti martilyo nagigiddan a dinadael dagiti kameng ti pulisya dagiti boga. Kaspaset ti simultaneous ceremonial destruction of confiscated and surrendered boga. December 17 nang rugin anang kumpiskar ken nagpalagip da seknan ti nainget a panakay pawil ti panagusar ti boga aging ga Enero 5 itaatawen. They were illegal explosives that pose a direct threat to the lives and limbs of our constituents. By destroying these materials, we effectively neutralize the risk they represented. Dagiti napitpit a plastic bottle manipod boga ti mailako idinto dagiti unrecycled materials ti maibasura. This ceremony served as firm declaration of our stance. We do not tolerate the distribution or use of prohibited pyrotechnics that defy the safety standards set by Republic Act 7183 and existing executive orders. Those who continue to operate outside the law, let this destruction serve as a final warning. Our operations will not cease, and we will continue to hold violators accountable to the fullest extent of the law. Pakabuklan a 7 ti recorded fireworks-related injuries iti probinsya. Iladawan ti pulisya a generally peaceful ti nagbalin a selebrasyon ti panangpasungad ti baro atawen. Mamati da a babaen ni tagtultuloy a kooperasyon ti komunidad, maibabapay ti bilang dagiti fireworks-related injuries. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.